Adhaar Card na meeoi amagi sahi takpada official document oiba yaroi. Supreme Court. Meeoi amagi sahi takpada Adhaar Card na official document ni haiba. Lauba yaroi haina Supreme Court na khangankre. Punjab amadi Haryana High Court na lambida accident thokpada soklaba victim singda compensation pinaba. Leingak na makhoigi sahi khangdoknaba verification chathaba matamda. Adhaar Card tagi sahi khangdoknaba ayaba pikiba order adu. Supreme Court na satnahankhidaba loinana laiba asda meeoi amagi sahi takpada Adhaar Card pu official document oina lauba yaroi haikre. Supreme Court ki Justice Sanjoy Carol amadi Uzan Buyana saba bench amana lambigi accidental laibak thibadagi laikhidraba meeoi singi sahi khangdoknaba hotnabada makhoigi school living certificate ta panba sahi adu oina laubana sumgani haiki. Bench asina makhatana Ministry of Electronics and Information Technology na kumja lising ani palgi December thada issue tawkhiba circular amagi matung inna Adhaar Card asi meeoi amagi identity khangdoknaba hotnabada maru oiba amadi laina phangba yaba document ama oirabasu Adhaar Card na meeoi amagi date of birth ki proof oibadi yaroi. Supreme Court na phongdokhiba wafam asi lambigi khudongthiba thodokta laikhidraba meeoi amagi imung manungna thangalakpa wakat amagi hearing tathabada haikibani. Hairiba meeoi asida lengakna compensation oina lupa $1,35,35 pinaba thorang toraba matung mahaki sahi asi Adhaar Card tagi hapkhibada masagi sahi adu lalambadagi compensation gi senpham lupa $8,812 da hanthanaba warep sulaukhibani.